Bonswar zot tou, pour nou konmans bilten, annou vwar bann pwen prensipal ki pe domin aktyalite tanto. Dan bilten tanto, Komisyon Eleksyon in resevwar laplikasyon pour lanrezistreman en nouvo parti politik apele Laliberte. Lasanble Nasyonal in vot an faver en lalwa ki annan pour bi ranforsi striktir Labank Santral e rann li pli endepandan. Liniversite Sesel i akeyir son premye group etidyan pour sa lannen 2024. Osi dan bilten, Sesel pe travay lo kreasyon en sistenm nasyonal ki pou servi pour averti dimoun boner dan bann ka dirzans. Lotorite Por Sesel i fer en rankont konsiltativ avek zabitan La Digue pour diskit lo proze pour konstriksyon en nouvo por pasaze. Bilten an detay aprezan, en nouvo parti politik apele Laliberte in ozordi anrezistre avek Komisyon Eleksyon. Komite Egzekitif Parti Laliberte, i konpri Msye Alan Douglé konman dirizan parti, Msye Patrick Deis, sekreter zeneral, e Patrick Brezilia konman trezorye. Dan en kominike, Komisyon Eleksyon in dir ki an akor avek regilasyon lanrezistreman bann parti politik, i pe konplet prosedir lanrezistreman sa nouvo parti. SBC in aprann ki serten sa bann dimoun i ansyen manm parti SNAP. Lasanble Nasyonal in aprouv en prozedlwa lo Labank Santral. Deba ti konmans yer, terminen ozordi bomaten avek sipor 20 manm. Ti annan nef abstansyon e sa lalwa i propoz sanzman sibstansyel pour ranforsi striktir entern Labank Santral pour li annan plis transparans. Parmi bann provizyon i osi enkli lanmonnen elektronik, davans ki Labank Santral i donn gouvernman, mentenir stabilite dan pri e osi logmantasyon dan kapital debaz Labank Santral. Me ti annan bokou lanfaz lo kestyon lendepandans Labank Santral. En pilye kle en labank santral dan nenport ki pei atraver lemonn, se son lendepandans. En labank santral i devret kapab atenn son bann lobzektif e deservi son fonksyon san lenterferans eksteryer. Se dan sa loptik ki bann lamannman ki pe ganny propoze i prensipalman pour ranforsi lotonomi Labank Santral, e la nou pe koz lo Labank Santral konman en lenstitisyon li menm, ki enkli tou son anplwaye e manm son board. Ti annan bokou entervenan dan deba ki ti swiv prezantasyon Minis Finans, me bann ki ti pran laparol ti osi met lanfaz lo sa kestyon lendepandans Labank Santral. I enportan, Mr Speaker, pour lepep Seselwa konpran ki en labank santral endepandan, otonom e performan i en lenstitisyon ki kardinal dan en pei. E ler ou vwar dimoun vin devan e dir, nou annan en striktir ki bon, me nou anvi amelyor li akoz nou pe anmenn en lamannman dan nou lalwa, ou konnen ki sa ki zot pe fer i bon. E mwan mon pa kestyonnen, Mr Speaker, bann keksoz ki mon pa konpran. Mon pa sey fer krwar ki mon konpran bann keksoz ki an deor mon konpetans. Mon prefere aksepte ki sa bann ki konpetan e sa bann ki annan lasaz lekonomi nou pei, zot konnen ki zot pe fer. Sa seksyon 10 ki la, i koz en pti pe against sa ki nou pe koz lo laliberte Labank Santral. E sa i en kestyon petet ki mon ti a kontan Minis i adrese e fer nou, donn nou lasirans ki sa clause ki la pa pou afekte laliberte Labank Santral, an term kan mannyer i operate. Akoz si demen bomaten Prezidan, par egzanp, i pa dakor avek ki nou gouverner ozordi pe fer or pe run serten, pe run Labank Santral, or i annan serten desizyon ki pe pran, annou dizon petet gouvernman i bezwen borrow serten kantite larzan ek Labank Santral e gouverner i santi ki poudir gouvernman in overborrow or i pe ariv lo en limit kot i pe met pei dan en sitiasyon ekonomik difisil, E gouverner li pour li maintain sa lentegrite moniter, lentegrite finansyer, bann lenstitisyon finansyel, lentegrite finansyel pei, i pran en desizyon, i dir be non, nou pa pou kapab. Then Prezidan, si li santi i kapab kriy en tribinal e dir ki tribinal assess travay sa gouverner ouswa deputy governor. E sa i met sa laliberte ouswa sa lotonomi sa Labank Santral en pti pe an ze. Mr Speaker, sa Bill i vize ver ranforsi lendepandans enstitisyonnel Labank Santral e an plis klarifye, garanti kont move lenfliyans e kontrol sorti kot nenport antite ouswa lotorite eksteryer. Sa mezir i enportan pour protez kapasite Labank Santral pour pran bann desizyon dan pli bon lentere lekonomi san presyon eksteryer. An plis, sa Bill i entrodwir provizyon pour apwent en tribinal pour retir en manm board direkter dan lofis. Sa mekanizm i esansyel pour asir responsabilite ek entegrite dan striktir gouvernans Labank Santral. I osi annan en provizyon dan sa Lalwa kot se, mon dir sa dan en fason pour ki nou konpran akoz mon pe prezant sa largiman koumsa. Mwan mon santi pour dir ou annan Legzekitiv, ou annan Lezislativ, e ou annan Zidisyer. Apre ou annan bann lenstitisyon ki debout akote zot e ki siport zot bann fonksyon. Central Bank pa devret zanmen vin en antite ki tro konekte avek either of the three. Akoz sa i garanti son kapasite pour li fer bann desizyon. Me ler nou met bann laliny ki konmans entrodwir bann kontrol, mon santi Prezidan set en tribunal i en kontrol. Mon santi ki Prezidan set saler pour gouverner avek lezot dimoun without mention of financial policies or policies of the bank, i en kontrol. Pour mwan, mon pa war sa pe al dan en bon direksyon. Prezidan pa kapab tire. Prezidan i apwent en tribinal. En tribinal ki bezwen investigate. Ok? Sa tribinal i bezwen investigate li son rol. Ok? Investigate, e i fer son rekomandasyon e desizyon. E menm sa desizyon anba tribinal, sa gouverner i kapab al devan lakour pour challenge. Ok? So, nou pe anmenn plis lespas ant Prezidan ek sa process. Minis Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in konfirmen ki Minister Ledikasyon in revwar son polisi lo servi fasilite bann lekol pour bann rankont politik. E in osi revwar sa polisi depi 2022. Sa size ti en kestyon manm proporsyonnel parti US, Rachel Spiro. Ti annan en polisi date 2012 dan ki Minister Ledikasyon pa ti otorize pour servi lekol pour bann miting politik. Me malgre sa, nou'n war pour dir an pratik, sa pa neseserman ganny met an fors alalet. E nou'n war bann bokou parti politik in demande pour servi bann fasilite, par egzanp, laplenn, lasal a manze, kot pour bann lekol. Plizyer politik in fer sa demann ek Minister Ledikasyon, e Minister Ledikasyon in donnen. Nou'n vwar sa ki enteresan, se ki bann parti politik ki'n servi sa bann fasilite, zot in fer sa byen, pa'n annan okenn bann destriksyon, zot in byen servi bann byen Minister Ledikasyon. E parey tou bann lezot lorganizasyon ki pret bann fasilite, nou'n dir, be i apropriye si en parti politik i demann pret nou fasilite, alors dan sa pwennvi kot nou pare pour ede, donk nou ede. Kan eski sa revizyon in vin an fors e ki bann fason fer, savedir ki mannyer ou pou go about pour ou kapab ganny akse avek sa bann fasilite, si i annan en pri atase avek? Pour le moman, napa en kou ki pe atase avek sa. Me selman annan de ler, i annan bann parti politik, bann group, pa zis parti politik, i annan bann group ki servi fasilite Minister Ledikasyon, zot donn ou, zot donn sa lekol kot zot in fer en pe, en pti, en pti deal pour zot kapab pey zot elektrik, ouswa zot kouran, ki zot elektrik, delo, bann fasilite ki zot in servi. Sa i annan. Depi 2022, letan bann dimoun pe demann nou pour servi bann fasilite, nou pe prete. 95 nouvo etidyan in zwenn Liniversite Sesel. Sa bann etidyan i premye group pour zwenn UNISE sa lannen, e pandan en seremoni pour akey sa nouvo group etidyan, Vis Sanselye UNISE, Joël Perrault, in demann sa group etidyan pour zot pran zot letid o serye. Sa lannen i fer 15 an depi ki UNISE ti vin operasyonnel. E depi sa, plis ki 2000 etidyan in konplet zot letid dan diferan size ki sa liniversite i ofer. Samia Sinon ek Adrian Paul Louis i de parmi sa 95 nouvo etidyan ki'n zwenn Liniversite Sesel e zot pe fer zot letid lo nivo degre. Mon'n pran sa course BSc in Economics and Finance. Oparavan, mon sorti SBSA and mon ti fer Accounting and Finance. So, mon ti zis anvi further mon knowledge dan finans. E petet mon annan en pti bagaz dan economics as well. Mon ti a voudre agrandi tou sa knowledge ki mon kapab osi kontribye dan lekonomi. Akoz ki ou'n deside swazir UNISE, me non pa en liniversite aletranze? Ok, so, mon pwen ki mon'n gannyen, mon'n kalifye pour mon ganny en fully funded scholarship ek UNISE. So, mon dir, why not local? Mon a seye mannyer i ete. I see how the experience goes and ki mannyer mon kapab benefit from it. Mon pe fer mon bachelor's degree in social sciences e mon pe spesyalis dan social work. Mon anvi kontribye anver byennet nou sosyete e osi come up avek fason ki nou pou ede avek bann diferan social ills ki nou pe go through isi Sesel. E osi, mon course i pour 4 an, mon pou fer bokou sakrifis, e mon'n deside pour mon fer sa sakrifis pour reach another milestone dan mon devlopman, dan mon karyer, e osi mon lanbisyon. Mon lanbisyon in toultan pour mon kapab fer mon bachelor's, e la mon'n ganny sa loportinite ek Liniversite Sesel, ki mon fyer, mon kontan. An tou, plis ki en santenn etidyan in fer laplikasyon pour zwenn UNISE sa lannen. Me i annan serten ki zot laplikasyon pa konplet, sirtou kot i konsern finansman. Ler ou apply, ou laplikasyon i vin kot nou, e ou annan en application fee of 300 rupees pour peye. So once ou'n pey sa application fee, si ou meet tou nou kriter, nou anvoy ou en eligibility letter. So sa let la, ou bezwen konfirm ou sponsorship, ou funding. Si ou pe al ek en government sponsor, si ou pe al pran en educational loan, si ou pe self-fund. So once ou confirm ou sponsorship, then nou kapab donn ou en offer letter, prezan ou aksepte or decline. Pour entrodwir zot avek UNISE e son bann servis, sa liniversite ti organiz sa ki apel en Freshers' Fair. Kot la sa group etidyan in ganny sans enterakte avek lezot etidyan osi byen ki travayer UNISE. Number of students, ou pa toultan satisfe, ou ti a kontan toultan ganny plis. E par kont, nou, nou fer nou bann promotional campaigns pour nou kapab ganny lamazorite etidyan kot nou. Sanmenm sa ou vwar ki nou'n pran sa stratezi pour annan sa konponan exchange dan tou nou bann progranm, pour kapab ankouraz plis etidyan. Nou pa oule zot mank sa international exposure, kot se sa rezon ki nou diskit avek bann plizyer liniversite across the world pour regarde ki mannyer nou kapab donn zot sa exposure. Avan sa Freshers' Fair, ti annan en seremoni lentrodiksyon kot sa group zenn ti ganny entrodwir avek bann manm egzekitif UNISE. Dan son ladres pour akey sa nouvo group etidyan, Vis Sanselye UNISE, Joël Perrault, ti ankouraz sa group zenn pour pran zot letid o serye. It's everybody's personal, individual experience. So you have to make the most of it. There will be challenges, of course, nothing is as easy, but it will be a successful story, believe me, because it depends on the work that you put into it as well. So the seriousness, the discipline, the motivation, the curiosity that you can have will help you go as far as you want to go. Sa nouvo group etidyan i ekspekte konmans zot letid an Out ek Septanm sa lannen. Travay in konmanse pour Sesel etabli en sistenm nasyonal ki pou servi pour averti dimoun boner dan ka bann evantyalite dirzans. Biro Nasyon Ini pour Rediksyon Risk Dezas i enn parmi plizyer lorganizasyon enternasyonal ki pe ed Sesel devlop sa sistenm. Zofisye sorti kot sa biro in zwenn bann diferan lorganizasyon konsernen avek zesyon dezas dan pei pour zot diskit lo sa sistenm. Deplizanpli, Sesel pe fer fas avek plizyer sitiasyon dirzans. Lamazorite relye avek letan, tel ki gro lapli ki okazyonn linondasyon ek later grennen. Me i osi annan lenstans kot gaz danzere i afekte dimoun, par egzanp sa ka ki ti arive boner sa lannen kot bokou lekol ti ganny afekte. Menm si lamazorite sa bann sitiasyon pa kapab ganny evite, i kapab ganny pli byen zere pour redwir risk kot dimoun i perdi lavi ouswa propriyete i andomaze. Se zisteman pour sa rezon ki Divizyon Risk ek Dezas, DRMD, ansanm avek son bann partner pe travay pour kree en sistenm nasyonal ki pou servi pour averti dimoun boner dan bann ka dirzans. Pour nou devlop en roadmap kot i pou diriz nou an term nou bann aktivite, finansman, e kwa ki nou bezwen met an plas pour nou kapab dir, pour dir at the end of the day, nou annan en early warning system. Vreman sa sistenm li pou enkorpor tou bann diferan kalite risk ki nou pe deal avek. Nou pe deal avek bann risk meteorolozik, bann risk later grennen, flooding, nou pe menm koz osi kekfwa serten sirkonstans kot nou annan en serten kalite kemikal ki pe antre dan pei e ki mannyer nou pou deal avek. So, sa early warning system i anliny avek bann lakor enternasyonal ki nou'n sinyen pour met tou dimoun pare e i form par nou preparasyon osi. Msye Setoup i dir ki an se moman i annan serten antite dan pei ki annan en sistenm pour averti dimoun letan i annan en danze. Me sa enn ki zot pe travay lo la i pour lo nivo nasyonal. Se pour sa rezon ki reprezantan lamazorite lazans ou lorganizasyon ki donn lasistans dan bann ka dirzans ti prezan dan sa latelye. Nou annan serten sistenm early warning nou, me selman i pa entegre dan en sistenm nasyonal. Par egzanp, meteo i pou fer sorti son warning e nou tou nou pou ganny sa warning e nou pou enterpret li diferan fason. Atraver sa roadmap, warning pou sorti en sel landrwa pour diferan kalite risk, hazard ki nou kapab annan. E therefore, i pou pli fasil pour nou kapab dirize anver sa group dimoun, par egzanp. Si nou pe fer li pour piblik, piblik pou ganny averti kwa ki zot bezwen fer, kwa ki zot bezwen pa fer. Si nou pe fer li atraver pour bann minister, kot la zot pe aktive zot bann sistenm pour zot anndan pour fer response. Si nou pe fer li atraver bann dimoun ki pran desizyon, la i pou ed zot avek bann lenformasyon pour zot pran desizyon. So nou pe kordin sa whole sistenm pour nou anmenn li ansanm. Sesel pe ganny asiste avek plizyer lorganizasyon enternasyonal, tel ki Lofis Nasyon Ini pour Rediksyon Risk Dezas pour kree sa sistenm. E dapre sa lofis, 60% bann pei Lafrik, enkli Sesel, napa enn sa an plas. In this workshop, we really focus on supporting the governments, and in particular the National Disaster Management Authority, in this case in Seychelles, the DRMD, perhaps understand where the gaps are in terms of risk knowledge and how best we can support them in terms of enhancing or perhaps closing and addressing those gaps and concerns at the moment. Sa sistenm i ekspekte pare ver 2027. Manm Lafors Defans Sesel pou pli byen kapab fer zot bann misyon pli spesyalize dan plis konfor, sa apre ki zot in resevwar en donasyon 10 zile sovtaz ek en mannken avek Lafrans, bann lekipman ki pou ganny servi dan bann legzersis, bann misyon sovtaz e donasyon sa bann lekipman ti fer dan en seremoni ozordi bomaten kot baz Lafors Defans Ile Perseverance. Donasyon ti ganny prezante par Anbasader Lafrans, Olivia Berkeley-Christman, avek Sef Lafors Defans, Brigadye Michael Rosette. La remise ce matin de gilets de sauvetage ainsi que du mannequin d'entraînement Oscar est la marque d'une contribution de la France à la modernisation et au développement des capacités opérationnelles et d'entraînement des forces de défense des Seychelles. Alors, je vous épargnerai également la liste des menaces maritimes qui traversent l'océan Indien, mais nous savons que les Seychelles et la France ont une appréciation commune et partagée des différents défis sécuritaire en mer. Grâce à des équipements à la fois simples, mais aussi robustes, éprouvés par les marins français, les marins et aviateurs seychellois pourront encore mieux remplir les missions qui leur sont confiées. Alors le travail conjoint conduit actuellement à la fois de standardisation des procédures opérationnelles permettra aussi, j'en suis sûre, de multiplier les succès opérationnels dans la lutte contre les fléaux régionaux. Form parti nou korperasyon, e Lafrans ti demann nou petet ki nou ti a kontan gannyen konman serten lekipman, e sa bann zile sovtaz spesyalize, i enn bann lekipman ki nou ti demann zot, zot kapab fer en don pour donn nou sa bann zile sovtaz. E i pou ganny servi par bann manm lekipaz lo nou avyon e osi bann Coast Guard, osi bann manm lekipaz lo bato Coast Guard. Sa i en pti pe pli modern, si ou war son groser ki ou met lo la, apre i ouver lo la ler ou tonm dan delo. E se sa ki i pli fezab pour nou servi sa kalite, akoz i adapte pour servi lo avyon, kot lespas i limite, e lo bato osi, bann kalite bato ki nou annan i pli pti, nou kapab servi sa bann ki vreman pli spesyalize, i pli fit bann zonm ek bann madanm pli byen. Lotorite Por Sesel in prezant plan pour nouvo por pasaze lo La Digue. Sa ti pandan en rankont konsiltatif avek bann zabitan sa zil, en rankont ki ti fer resaman kot sant kominoter La Passe. E bann zabitan in non selman diskit lo sa proze, me zot osi, zot in ganny sans pour donn zot propozisyon. Pandan sa rankont, Arsitek Carl Gendron ansanm avek Sef Egzekitif Lotorite Por Sesel, Sonny Payet, ti prezant zabitan La Digue konsep sa por. E la, zot in met devan ki lokasyon pou reste menm landrwa, me avek nouvo devlopman ki pou ganny fer. Parmi bann propozisyon ki'n ganny met devan avek Lotorite Por Sesel, se ki pour bann biznesmenn i servi byen fasilite sa por e pour osi servi byen lespas. E la, pour annan plis mezir sekirite lo sa terminal pasaze, Lotorite Por i propoze ki pasaze i bezwen screen zot bagaz avan zot depar, e letan pasaze i antre dan departure, zot pou napa drwa sorti ankor deor. Nou ti annan de bout terminal, nou ti annan cargo avek passenger ki ti ansanm, e la in separe, me selman ler in separe, lasose i fonksyonnel, me zis nou napa sa bout passenger pour nou kapab abrite epi kontrole. Ou konnen ozordi tou keksoz i vin modern. Ler ou pe antre dan en passenger terminal, i sipoze en passenger terminal parey bann nivo ki pe demande enternasyonalman. Akoz en dimoun pe antre dan en ferry, dan en ferry i annan 200 dimoun, ou pa kapab les en dimoun ariv lo en ferry, fer keksoz ki pa devret fer, sekirite i keksoz nimero enn. Mwan, mon sizesyon se ki sa fasilite ki nou pe mete, nou bezwen byen kalkil li, donn priyorite pour en fasilite portyer. Savedir ler mon pe dir portyer, met bann keksoz an priyorite ki nou pou bezwen servi lo en por. Ler mon war sa plan, anyway, mon war i en plan ki gran, mon konnen pou kout en bon pe larzan pour fer sa. E nou'n sizere de trwa keksoz ki nou ti a kontan vwar arive avek. Par egzanp, pa bezwen ki ou ferm nou sa vit net, ou bezwen met keksoz kapab ouver pour donn ler pour sirkile. E CEO in dir nou ki i a gete ki kapab fer, me si pa kapab fer nanryen, i pou bezwen kit li parey. I pou annan parey nou dir bann very high security, parey ler ou pe pas dan airport, kot menm ou sak pou ganny scan, ou osi pou bezwen pas dan la. E mon krwar i en keksoz ki enportan, akoz you never know, lemonn pe devlope. Petet i a redwir en pe bann keksoz ilegal ki petet ki pas dan por. Me selman si ou pou fer li lo La Digue, byensir ou pou bezwen enplimant menm keksoz lo Praslin e lo Mahé, pour fer sir ki keksoz i dan liformite. Sef Egzekitif Lotorite Por Sesel, Sonny Payet, i fer resorti ki sa miting konsiltatif in osi fer avek bann lorganizasyon tel ki operater bato pasaze ek lazans vwayaz pour diskit lo kwa ki bezwen ganny amande e kote pour fer amelyorasyon anliny avek sa proze. Prezantasyon konsep terminal pasaze lo La Digue, bann pwen i tre konstriktif. E zot a vwar i napa bokou bann pwen negatif ki ganny mete. Se zis bann pwen ki'n gard dir ou i annan en pti amelyorasyon isi, i annan en amannman ou kapab fer isi, akoz ou pa war li koumsa. Nou, nou ava regarde e nou ava met devan, nou ava gete si nou kapab fit sa bann eleman ki zot in dir dan nou konsep. e nou ava adrese. Lotorite Por Sesel pou retourn La Digue pou finaliz sa proze avek desizyon lo amannman ki zot pou fer. Sa ti nou bilten nouvel. Mersi pour ki'n swiv. Pour bann aktyalite sportif, zwenn Vitana Gabriel dan en pti moman.